tata xa sidlala imali sidlalela laa ndoda uphi sayitshobo nje utyela ungabhatala izanizasone yifone isithombo siye sityiwe ngumuntu sakunje tetlat into angamandla Sizekuna. apha asizizelanga tata sikodiwe uba bendingakanga ndicela edeyiti kuthi ngesingekwa siyayifuna imali saphani thinta imali ayisithanga abahlazi la thina ngapha emva siyayimela le nkonzo Shintshe kudala thina into engiyixela yinye niyahlazeka kule ndoda ingihambe le ndoda ifuna ujonga uba nizayikhupha nimali kwayo umane usibetha kanje thina tata uyayazi loo nto tata sikhupha 200 siphinde siphethe 200 masumntu omnye siyayazi uba yi-400 clean job emva kose sishumayele sagqiba zohluka naye imali sibe sithi nkcinkcinkci siyayinkcenkceshela soke senza lo mnkcenkceshelo wethu